Ponme la vaina nota en pantalla. Matamos un preview ahí de cómo suena el animal de nosotros para mañana. ¡Al cambio! ¡Hay problema! Oye, ¿cómo? Bueno, el Cholo la cruzó como siempre, no sé cómo es la cruz. Pero Wimmy voló para arriba, Randy también. El clon no se cansa de ver, pero me imagino que voló también. Él abuela y no tiene que ver que esté soldado, ¿qué? No me desesperaré. Repito, la categoría que pone a todo el mundo nervioso ahora mismo. ¿Qué resultado tendrán hoy? No sé. Para sacarte de la familia. Lo dicen loco en las redes. Randy montando el peguero. ¿Qué pasará? Recuerden que el próximo domingo estaremos en Navarrete apoyando al Chele, donde allá el 03 continúa la persecución contra Chicuilo Moniz, alias la Ducati, a ver si puede ganar el primero del año. Yo creo que sí, ellos le ganan el primero, ya con ese está bien. Conjunto que ellos ganen. Si no me equivoco, van 6 ramazos. Hasta pasando el clon adelante cobran los Chicuilos. Están en su momento. También el Cholo. Y era justo porque pasaron mucho el otro año. Bueno, vi que el clon prendió ahora. Vamos a ver. Tal vez nadie, ningún motor sufrió porque como está la amenaza de la lluvia, bueno. Que llame. Bueno. Veo a Wilmer, el Cholo y el clon. Vamos a ver. No me di cuenta cuando salió así mismo Wilmer, el androide. El Cholo en la alta gama y el clon. Vamos a ver. Ay, ay, se cayó el clon allá. Le dio al Cholo con la goma de atrás y se cayó. Vamos a ver. Ahora el Cholo le queda un solo, que es el androide. Vamos a ver, vamos a ver. El Cholo con la veteranía, Wilmer con la velocidad. De tú a tú. Vamos a ver. El Wilmer es un piloto veterano también. Va a sudar el Cholo. Porque ese androide corre. Aunque lleva un piloto agresivo. Lleva un piloto agresivo que es Wilmer. Aunque sea principiante, tiene el Cholo que acelerar duro para poder llegarle. Vamos a ver la recta. Vamos a ver la recta. Salen los dos. Es demasiado profunda la de ahí. Vamos a ver, Wilmer, chamaquito veterano, versus el hombre del momento. Es el Cholo. Frenando profundo el Cholo, Wilmer también. Tiene velocidad Wilmer con qué. Repito, tiene Wilmer. Va, comienza el clon a llegarle al trito. Comienza el clon a llegarle al trito. Vamos a ver. Vamos a ver, Wilmer la recta. El androide corre. Vamos a ver. Le dije que el Cholo tiene que sudar con ese. Porque el chamaquito la pone. Y el motor también. Repito, llega el clon al trío. Llega el clon al trío. Llega el clon al trío. Oye, vamos, que te lo ponga.
importa, ponlo, dile que tape. Sí, ponte, olvídate de eso. Vamos a ver. Vamos a ver, Wilmer haciendo un circuito perfecto. El clon que ya está arriba de Randy. Vamos a ver. Vienen a la recta. Yo le dije que el Cholo tiene que sudar con el androide. Ese corre. Vamos a ver. Vienen ellos. El clon persiguiendo a Randy. Randy en el peguero. El clon en el cañón. Ay, vienen a la recta, Wilmer. Vamos a ver, llegan los dos, pasa el clon. Pasa el clon a la tercera. Pasa el clon a la tercera y ahora quiere la cabeza del capo. Vamos a ver. Dile que tenés inteligencia ya. Dile que tenés inteligencia. Vamos a ver quién es el tercero, el capo. No, el clon, ya pasó. Remontando, como lo es ser una bestia de atrás. Aunque cometió el error, ya que se cayó Wilmer allá abajo, ¿qué fue? Vamos a ver. Vamos a ver. Vamos a ver, se tuvo ahí que Wilmer. Y el Cholo recogió, pero Wilmer aún mantiene la velocidad. Mantiene Wilmer la velocidad, vamos a ver. Vamos a ver, frenando los dos, sale Wilmer, sale el Cholo. Y vienen ellos a la recta, Wilmer, controlando al Cholo. Última vuelta, última vuelta. Última vuelta y se ve Wilmer con el control. Se ve Wilmer con la velocidad. Se ve Wilmer con la velocidad. Y la está ampliando. La está ampliando. Y al recibir la de cuadro, el motor que un piloto dejó botado por ahí. No, güey, cuidado. Es una equivocación. ¡Hay problema! Wilmer, el Cholo, el clon. Ponme el video y cuando yo te diga pónmele pausa, vamos a ver cómo habla ese caballo. Adelante. Y hay bolito que habló mierda en el pino y que Casindano Martínez. El número, mantenerse, no hablar nada. Ganó uno, no se sabe. Recibir la de cuadro, el androide. ¿Hay motor o no hay motor? Felicidades. Bueno, mecánica Gerson Lima. Segundo, mecánica Martín R1. Y tercero, mecánica Gerson Lima. Fueron los tres punteros. Hoy aquí en El Pino. ¿Qué mecánico era ese motor? Gerson Lima. No hay forma. Ese androide corre. Bueno, hay problema.
A la Itagama que punche, que le trajeron un misil. Y no era el mismo piloto los otros días, dile. El de la Unión iba lejos para atrás. Piloto principiante. A piloto principiante. Principiante pero con velocidad. Ya ustedes saben, así pasó la Prespert.